Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta. Long live, long live. Long live, long live. Six in the long live. Long live, long live. Six in the long live. Long live, long live. I'm going to long live. Long live, long live. I'm going to long live. Long live, long live. APA Chelsea Asong Arlong Voti Phonglang Solong 6 Schedule Cherok Tok Amai Rada Tumpen Kedopon. Nilip constituency Arlong Voti Phonglang So Ra Ingti Pathua Klamalong Nipa Ingkora Hini Arni 6 Schedule Awareness Bate Cherok Tok Amai Rada Tumpen Kepadopon. Bangso Amai along APA Chelsea Central Committee Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar APA Chelsea Central Committee Secretary Rajesh Tiswatum Chetong Dun Lapen Hudak Penangan Arada Tumsitami Bangso Amai along Chetong Dun. Nisi piniar nike ha ningkan farokre sirkebra phokebra isi ningkan pen piniar nian ningkan thoksikep ke pleng porta sita piniar nian ta charju bomlang ini tumke keciapan ajak tum pulo piheno ajak tum pulo pime piponang po bakonang po puta ninje bomlang non si charju bomlang kece kebe pan pime ma pino ma kunalo ke toke gosolo ke toke ko charju bomlang pulo tangte ahem fu ko malo la cicing nela ke ingti hem along lege ni ko mane timung hem phangcho hem phangke ka thak nai alam ke abelo ke di nini methang along lelo kente ma nili hem lo kente ka hem isi charju nang lang bala phangcho hem phang pinang lang ma pu terang hem pinang lang ko charju nang lang ma ake nang je belo ingti hem along lelo hala pu terang hem phangchen na do ver lo ke Seta piniani ke Karbi tum ke charju bomlang ke ciephan pime ma pino ma po charju bomlang sita amethang arab aso ke piniani ke towara be me be lang ave hala bang je therong le sita kamat haki su bang ke ha Rajasthan pen sita amethang arab aso ke piniani ke towara be me be lang ave hala bang je therong le sita kamat haki su bang ke ha Rajasthan pen Bangalore pen ke banga tum dak longle phelang duma ma pusi tum ke kiridun hala si ka chini dun kang tung la ke ahem phukumat lo puka chichini ne joine lo to have hala West Karbi Anglong ke eplang ke pite tak thang lo la puan si ilitum ka chumatha data nili ke chok che konan lo nili silam thanam tulang isi alam the pinpor dam sinili kachini ke klardangi phan bor ipo school along lo thanji pulotangte lo kachali tangabang si school long lo than pokedi ha aphiye forni pen lo charli le pen phan ke school master pekte lo po komane chotoy duni ma sona school long toyte lo kedi komadne lo ke thega bangsi school long ke lo than po lason thak si Karbi Anglong Autonomous Council Kachari ke 6 Schedule Aron Pensi Charilo Anke Kupilo Nange Manke Nona Banke Council Kachari Long Banke 6 Schedule Banke Kopia Hormune Kicho Hormune Apelong ne Angkurne Thangachine Hala Pusona Munia Tuma Pansi Tunge Council Long Kapachari Pulutang te Apie for Nipen Lo Charli Lipin Pansi School Long Lo Thanangi Puketo Yuna Tengla hala so joini kupilo no nanga mana bangke ilinge thanik po sikshidul arorelo mangke toglo angdeng pihini angdeng so thoksilong toglo hadaka toglo Karbi Anglong Autonomous Council arlo komaratum si vote joglong ima joglong lema lapen komaratum si election long thurdun long ima thurdun long lema lake nang le tum dak dipurong supilong council alang tum BJP atum All India long cari long leko Karbi Anglong arara kemang article 244A nili tum BJP a government jong si bang lo pude ni tum pa implement po pu selang tum nagi chaklo lapen autonomous state ang people si yang kerban ni ke bang huta chi chaklo lapen pudot 2014 na nikam East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong BJP a president Arun terang West Karbi Anglong sor aphan lo nang toklo India
Central Committee BJP General Secretary Tapir Gao lo nang tolo nang tum jong si non kewang jia election MP election jong si BJP aphan pahai thexer pulote nang tum article 244A akimang otormas ter bangke ni tum pa implement po ni tum nang pipo busi citok kacetok pen return pen Karbi Anglong district BJP president urun terang phan lunang lulu la pen api Rajnath Singh MP election aprang Olong komaji bokulia lang pera constituency long banglo hala phil the polo nang chaklo BJP don chingrum lo BJP aphan ke kroi tuman dulo hala dak chakang lo Karbi Anglong arat article 244A autonomous state akimang autonomous state bangke nitum nang pipo pusi Rajnath Singh ta chakang lo lasob indeng ke thop indeng pri ka chak penapo Karbi Anglong araratum aning che thelo BJP aphan Karbi Anglong araratum BJP aphan aning che the penapot ke pahai aphan chisiglo Karbi Anglong araratum BJP along kache pog dun pangchenglo ASDC atum do analidar songja potum BJP long marchi alang tum che paklang lo lapen election nang lelo Jora Mingleng Fancy Pithudo 2014 ninka nili talo sud BJP lo nili bolong jokla BJP claim mawala ta Jora Mingleng aphan ke pahaji punili pinangan cipiduk lo lak pri pho boisa ni chkhorot lo so sitabe alang da popai kelang no bana po Jora Mingleng le rem delo Biren Singh tinang hai delo Karbi Anglong ke BJP rem delo sita asamalong da BJP se hailo lapeno doana sterolong da BJP si hai si alang tu parliament long nilong lo BJP kar India kangpi BJP haila ba bhi ke Karbi Anglong araga kemang autonomous state kipiji alang tu kupi polang ho chingpu ha hede Karbi Anglong a BJP a team Karbi Anglong tu election aprang BJP asong pen lakhan erkep Hamren constituency along mass joining program lapen PMAYG hemso kangpupon Phaikuni ni phain kora hiniarni lakhan erkep Hamren constituency angkang arlo along APHLC lapen Congress asong jatum BJP asong along ke claim ke dam ke japon kemise nang thek dam long pusi BJP along chepa okdon lo la so chepa okdon along lake APHLC pen bangkre pho laben Congress asong pen bangkep sop pen ingkoi da pho arleng BJP along chingbe dun lo labangso nokte ranga rong along sitami sarkar pen ke ronpon PMAYG hemso sitami Mongol Singh timung ari deng pen ingpupon lo laso kangpupon along kaningje pona tengke Hamren constituency angkang along hemso tongsekot pen patang etnangji pusi EM Mongol Singh timung amatsi klardak pen than pachini lo Nilip Mondol Congress Committee atumpen joint extended amai kangiton Nilip constituency ke parlo Marjong Club along Nilip Mondol Congress Committee joint extended meeting padopon pe aprang Rajen Ingti Block President Babu Hanse District Secretary atumpen Japonsi Armu Chejengpon Marjong Club along pen pangchengponsi Choki Hola Thana atowar anpalisi Nilip Mondol Congress Committee a office nang palithu Laso amai along Sarjona Terang NMCC amai phupensi mai chepahem phuponlo Lapen mai ke phalam the sar fabric ropena joksi lamthan ponlo La Sophie Sir Elias Phangcho Nilip Mondol Congress Committee AVP penajok Arsikjik alamthe mai along than ponlo Lapen Nilip along APCC tin a president secretary lapen member atum chetong dunlo lapen penang an Congress aphan ke kroi arat atum chetong dun si mesen pen bangso meeting pachon ponlo